Wel, sgynna i'm cot wen, ond dwi'n teimlo'n freintiedig iawn, achos wedi cael yng ngadael fewn i gornel y gwartheg. A mae gennau ddyn pwysig iawn wrth ochr i. Beirniad y gystadleuaeth sydd dan silwr o funud, sef y Barnu Stoc ffermwyr ifanc. Sion, ti di'r beirniad? Ie, beirniadu dan 11 byddai i'n neud. Right. Mae yna 4 oedran i gyd, dan 8 dan 11, dan 19 a dan 15. Oce. Felly o'n i'n gweld chi wrthi, so o'na 4 o'na chi yn beirniadu y gwartheg o flaen llaw oedd? Os, a ni fel 4 beirniad wedi goffod cytuno i gosod y 2 ddosbarth yn ei trefn. Oeddech chi'n unfrydol yn eitha hawdd? Do, o'n weddol da safon uchel yn y 2 ddosbarth, ond mae'n ni gyd wedi cytuno yn eitha cysurus ar siwt i osod nhw. Reit, a gobeithio me chi sydd yn iawn a bod pa fawr allan cytuno fo chi mewn ffordd wedyn te? Gobeithio bydd rhywun yn cytuno, dyn ni no. Achos mae'r gwartheg yma, maen nhw'n amlwg gwartheg o'r safon uchan dydyn nhw. A dydy'r gwahaniaeth, dwi'n cofio ni'n trio beirniadu stoc estalwm, ac oedd y cynta ar ola, wel oedd yna filltir o wahaniaeth, a rhain y canol chydig bach yn agosach, ond mae hyn, maen nhw gyd yn eitha gwastad, dyn nhw. Odyn, ond warau teg i'r gymdeithas, maen nhw wedi dod mas y gwartheg da i ni, ond mae'n chi edrych yn fanwl, mae'n wahaniaeth ynddo nhw, a fi'n credu bod nhw'n weddol gysurus i osod nhw yn trefn heddi, byddwn ni'n meddwl. Na ti. Gobeithio ni nhw. A wedyn ni rhywun fel fi sydd ddim yn gwybod lot, nes i'm lot o'r job, achos o'n i'n wael ar y job. Ond beth sy'n digwydd wan, te, beth yw'r drefn? Mae nhw wrthi'n studio? Mae pob oedran, mae oedran dan 28 fod gosod y 2 ddosbarth, a rhoi rhesymau ar 2 ddosbarth. Dan 11 fod gosod y 2 ddosbarth a rhoi rhesymau ar 1. A wedyn mae dan 19 a dan 15 fod gosod 1 dosbarth ar rhesymau arno fe. Maen nhw'n cael rhyw 10 munud gwarter awr nawr i beirniadu bob dosbarth. A wedyn bydden nhw'n cael rhyw gwarter awr i hanner awr i sgrifennu rhesymau. Iawn. A bydden nhw fod confinsio fi wedyn, os nag nhw wedi gosod nhw'r un peth a fi, ta nhw sy'n iawn ydym fi. Reit, a faint o araith maen nhw'n rhoi wedyn, jyst cwpl o funudau? Wel, mae lan i 2 funud gyda nhw. Os bydden nhw'n mynd dros 2 funud, bydden nhw'n colli marciau. Os bydden nhw'n llai na funud, bydden nhw ddim wedi gwneud lot o synwyr yma. So mae eisiau bod yr araith rhywbeth rhwng munud a hanner i 2. A ran gosod nhw, mae gosod nhw mas o hanner cant o farciau, a wedyn o ran yr araith wedyn mae'r o hanner cant o farciau arall i gael ar gyfer siwt maen nhw'n cyfleu'r araith, a oedden nhw yn cymharu a disgrifio ar anifeiliaid i gyd, achos mae rhai dim ond yn disgrifio, ond mae eisiau cymharu, os pwy anifel chi'n rhoi gyntaf, mae eisiau gweud pam, a mae eisiau gweud pam mae'r nifel nesaf yn dod yn ail, pam dwi ddim cweit gystal ar un cyntaf, ond pam mae fe well na trydydd. Ie. So dyna'r drefen nôl ymlaen, a mae'n bwysig hefyd bod nhw'n nodi rhinweddu ar bryd, achos gwartheg limousin sydd gyda ni fan hyn heddi. Fel sydd gen ti adre? Ie. Isio tarwn ti? O, ddim ar y funud, na, goes. Ddim ar y funud. Ia, fel o'n i'n mynd i ddweud, dyn ni'n edrych fan hyn, falle wan, bobl ifanc ydy hain, ffermwyr ifanc y dyfodol. Falle bod ni'n edrych ar beirniad swyddogol y Sioe fan hyn ymhlith hain. Wrth gwrs, ni'n edrych ar beirniad swyddogol y Sioe, ni'n edrych ar stiwardiad y Sioe, ni'n edrych ar dyfodol y Sioe, ynddi? Ie, hollol. Achos y ffermwyr ifanc yn cael gymaint mas o'r Sioe hyn, a mae'r Sioe mor bwysig y ffermwyr ifanc, a bydden ni ddim ma heddi o'n i'n bai y ffermwyr ifanc, a fi dal yn cael mas o'r ffermwyr ifanc, a fi'n credu bod e'n fudiad pwysig iawn. O'n i'n mynd i ddweud, wyt ti wyneb cyfarwydd o fewn y mudiad wedi meithrin, ti bod yn bys ti'n beirniadu stoc fel aelod? Do, fydd y mam flynyddoedd. Ti'n esiampl, ti fatha poster boi. Poster mawr os gael ychwanegu. Dwi'n cael cric yn y ngwar. Fi llon rws o poster. A drws goichel. Wel, Sion, mae gen ti waith gwrando a cael dy berswadio fan hyn, felly neu adael onyd i ti, ond diolch yn fawr ti am y sgwrs. Neis dy weld di. Diolch yn fawr, Eiron. Diolch.